Ниж щвана цо русулъе, цо херей гӀаданалъухъе зияраталъ. Ниж гъолъухъе щвараб заманиялъ гъолъул рукъуб жаниб нижеда хӀухьел цӀазе кӀулеб букӀичӀо, гьедагӀанги квеша махӀалъ мадугьалихъ вугев чияс откормада лъураб буцӀцӀулха. Кин-киниги квеша махӀ гуро бугеб, инсанас хӀехьулеб махӀ гьеб букӀичӀо. Чанухъалъ абуниги, дов мадугьаласги доб течӀин абуна гъоз. Нуеца халабе, гьеб зарал мадугьалас мадугьаласе гьабизе шаргӀалъ биччалищ? БитӀараб нилъ бусурбаби руго, какарала, хӀежалде ина, гӀумраялъ ина жиб-жиб лъагӀалица, амма иман киб бугеб? Гьелъ абуна Аллагьас Къуръаналда жаниб, жинца муъминзабазе гьабизе бугила квербакъи абичӀо бусурбабазе абун. Гьелъ иманалдаги исламалдаги гьоркьоб батӀалъи букӀула. Чи вукӀине бегьула каказде хьвадулев, амма яц-вацалгун кьалда вугев жакъа чанел гьечӀев. Чанеб гьечӀев. Рус гьабечӀищ нилъеца барщизарун исламалъул цӀаруда? Хасго тасаввуфалъул цӀарабазда рус гьабечӀищ, кида гьеб тарихалда букӀараб гьеб жо? Аварагасул хӀадисги букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кӀиго бусурбанчи барщун вугунани лъабго къуялдаса тӀаде, гьезул как къабул гьабуларин, гӀибадат къабул гьабуларин абу. Гьединги букӀун бугеб хӀалалъ. Цо-цояз абила, КагӀбну Маликие гурищ гьеб гьабураб абун, гьеб буго единичный случай бугеб КагӀбул Маликие гьабураб. Ахиралда гъов кӀодо гьавун Къуръаналъул аятги рещтӀараб, нуеца халабе, КагӀбну Маликида цадахъ рукӀарал мунафикъзабазе аварагасда лъалеб букӀараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, рекӀеда жаниб гъозул Аллагьасде инкар букӀи, кин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъо берцинаб хабарги бицун риччан тараб. Гъозие заралги гьабичӀеб, щегъол унтарал чи рукӀиялъ исламалде ккол лъеларуде гъозул, рачӀинаруде, бичӀчӀиларудейин абун. Жакъа нилъехъги балагье, къуйи щуябго какги балеб, радал бакъанида вирдал гьабулелинги абун ругел, дунъя батанщинаб зикруги салатги битӀулеб, гьел чи цоцал кверал рачуларел, цоцае салам кьоларел, ас авцуясда абул нуж фашистал ругин абун. Авцуяс досдаги абичӀо телищха додинаб бербалагьи асдехун бугема, досул рекӀеда жаниб бугелда релълъараблъидал асулги досдехун рукьи букӀулеб, батӀалъи гьечӀо. Цинги гьеб хӀалалда нилъги рукӀун, Аллагьасул рахъалдасан балагь бачӀичӀого хутӀилищ? Секциябахъ ругел гӀадамал ругунани, тӀад ругел рукӀина танцал рачулел, гъоркь ругел рукӀина нашидал ахӀулел, ахӀиялда бусун, бакьулъ вугев вукӀина рухӀ бахъулъ, кидадай гьаб балагь жиндаса ина тӀасиязулги гъоркьиязулги инабухъ. Гьеб жо щиб жо кколеб? Даран-базаралде рилълъанани, нилъеда фальшивый гуреб жо батулареб, оригинал абун бичулеб. Аптекабахъе рилълъанани, нилъеда фальшивый гуреб дару батулареб. Бусурбабаз бусурбабазе хӀалеб жо бугеб. Больницаялде анани, жиб-жиб муцӀа рагьанщинаб бакӀалда гъос кьезе кколеб гӀарац кьечӀунани, гъосул миллат гьабуларев, инсанищ гъов вуго, хӀайванищ гъов вуго, щив гъов вуго абун кӀвар гьечӀого. Гьеб буго нилъер состояние, гьеб нилъеда лъала, амма кинавго вуцӀцӀун чӀуну, кинавго вуцӀцӀун чӀеялъ Аллагьас нилъеда тӀаде гӀамма балагь биччалеб. Гьеб балагь бурхизе кканани, Аллагьасде руссизе ккола. Аллагьасде руссизе ккола. Нилъ Аллагьасде руссичӀебгӀан заманиялъ, гьел мунагьаздаса нилъги рахъичӀебгӀан заманиялъ, нилъ балагьаздаса гӀицӀлъулар.